se ta vaatavad kõige negusid mõnest kohe. Ma tegin üle kirja ka ja põgenek siit kohe, sest... Tere! Tere! No, jõudsid lähevõtke juba, teab on ka varna. Jah! Õues on vist päris külm ilma. Päeva kõva. Te võite istuda siia tiivelda. See on uus maja. Me just kolisime siia. See on nii ilus ja nii salapärane. Teate, mis oli või? See on kõimelik asi, et me võtsime nüüd tapeet ära, et saaks sinna ära ärida. Ja teate, mis ma võtsin lihtsalt ühe kirja. Ma ei saa sest midagi aru, ma toon sulle kohe siia. Näe, vaadake. Mina ei saa sest midagi aru. See on osa puudu nagu ära põlenud. See on ruunid. Googeldame! Vanad ruunid. Põgeneke palun siit majast nii kiiresti kui saates. Aga mille eest me põgeneme? Kongeda, ma olen vetsu! Ma usun, et see kirja ei tähenda mitte midagi, sest... Ma ka ei usu. Mis siin toimub? Tule siiki! Mida te karjute? Ma ei saanud rahulikult isegi vetsus istuda! Kas lina pähe? Kummitab pähe? Ma usun, et võib-olla tõesti. Aga mis seal lompe, et sa ennem... Ei mingi lompu, kui sa oled klaasikillid olid, aga noh, see oli... Lompu? Kus? See oli juhuslikult! See ei ole enam normaalne. Pole võimalik, et siin kummitab. Ma olen õues. Ma olen ka. Õues on nii laasikult. Ma tulen kohe järgi. Okei. Ta on juba surnud. Me peame ikkagi helistama, keegi peab ju teadma! Nad ütlesid, et nad kohe tulevad. Ma vihkan seda maja! Kelle oota kuule? Mis on, Laura? Ööseks, et ma ei julge koju minna. Kuule, Laura, praegu, kui siin tapeti meie silmal üks meie sõber ära. Praegu sellise väär. Aga ma ei julge. Kus sul keegi järgi ei saa tulla? See päris ma lõpetan ära. Ma püsin oma emalt. Aga võib-olla me lähme ka vanama juurde. Ma ei tea, ma ei tea. See, et emme ütles, et kui sa... Halo. Ta ütles, et kui sa väga tahad, sa võid jääda. Aga ta ütles, et me peame ühesel uksed lukku panema. Aknad ka. Mis juba toimub? Kas sa kuuled? Jah. Kuhu me... Ma mõtlesin, et võidime ja matused tulevad, et me võiksime teha mingi... Kuule, kas sul on uni? Või... Hallo, ma ei saa aru, mis ma ka toimu, ma ei suuda tagi, kes kogu aeg üks pilt silme ette. Unenäo, mis seal oli? Ma seal räägi mingi tüdruk, et minge ära ja põgenega siit majast. Sellest majast või? Öösel mulle tundub, et viimasel ajal see üles majas on ikka täiesti hullud asjad ja see maja lihtsalt kummitab. Ma olen sellel kirjal neid, kus peab panna, et kõik, kes seda näevad. Tappetakse ära. Mulle tundub, et mul on mingi seina segist. Mida?